Tere tulemast pressikonverentsile, vabandust väikese hilinemise pärast. Täna on teie ees lisaks peaminister Taavi Rõivasele ka kaitseminister Sven Mikser ja siseminister Hanno Pevkur. Palun sõna peaministrile. Aitäh! Valitsuse istungil oli täna kokku 22 päevakorrapunkti ja kõige olulisematest siis ülevaade. Kõigepealt nii nagu me kevadel valitsust moodustes kokku leppisime, siis me küll ei muuda kodakondsuspoliitika aluspõhimõtteid, aga me teeme kodakondsuse saamise, Eesti kodakondsuse saamise mõnes küsimuses inimlikumaks. Kuidas täpsemalt? Nüüd on eelnõu välja töötatud, sellest saab rääkida siis siseminister. Siit täna meil oli päris palju neid päevakorrapunkte, mis puudutasid erinevate maatükkide andmist kas kohaliku omavalitsuse omandisse, valdavalt teedealused maad, või siis ka teiste riigiasutuste kasutusse. Ja nendest kõige, ma usun, kaalukam on see, et Keskkonnaministeerium annab Kaitseministeeriumile üle terve rea Lääne-Virumaal asuvaid kinnistuid ja need on vajalikud selleks, et Kaitseväe polügooni väljaõppe võimalusi oluliselt parandada. Kuidas täpsemalt, sellest saab rääkida kaitseminister. Siis välisminister andis täna ülevaate arengu- ja humanitaarabist, mida Eesti 2013. aastal on andnud. Kokku summad on märkimisväärsed, eelmisel aastal 23 miljonit eurot ja kasv võrreldes 2012. aastaga üle 20%. Põhilised riigid, kellele me 2013. aastal abi andsime, olid Afganistan, Gruusia, Moldova ja Ukraina. Kui vaadata 2014. aastat, siis täiesti arusaadavatel põhjustel Ukraina osakaal on oluliselt kasvanud ja ma usun, et kasvab veelgi. Praeguse seisuga 2014. aastal oleme Ukrainale abi andnud nendest arengu- ja humanitaarabi vahenditest 776 000 euro eest. Ja paraku me teame, et see abivajadus on jätkuvalt olemas, nii et ma väga tunnustan ka MTÜ Pagulasabi, Mondo ja Ukraina Kultuurikeskuse ühiskampaaniat Ukraina heaks, kus on võimalik ka kõigil endal soovi korral toetust avaldada. Nii et Ukraina heaks.ee on see veebileht, kus saab täpsemat infot projektide kohta, mida toetada saab. Siis valitsuskabinetis arutasime seda, kuidas alaealiste õigusrikkujatega tegelemine oleks võimalikult terviklik ja tulemuslik. Leppisime kokku, et me viime selle valdkonna vastutuse poliitika kujundamise osas Haridus- ja Teadusministeeriumi juurest Sotsiaalministeeriumi vastutusalasse. Ja põhjus on selles, et me näeme seda tulevikus ühe tervikliku osana uuest lastekaitse korraldusest. Mäletatavasti me esitasime juba mõnda aega tagasi uue lastekaitseseaduse, mis väga põhimõtteliselt uuendab lastekaitsekorraldust Eestis. Esitasime juba parlamendile ja nüüd loogilise osana või jätkuna siis ka alaealiste õigusrikkujatega tegelemine. Haridus- ja teadusminister andis meile kabineti nõupidamisel ülevaate Tallinna Muusikakeskkooli, Georg Otsa nimelise Tallinna Muusikakooli ja Tallinna Balletikooli ühise õppehoone rajamise projekti seisust. Valitsus juba varasemalt eelarvemenetluse käigus on langetanud otsuse, et see vahepeal seisma jäänud, küllap osalt ka seetõttu, et liiga suured plaanid olid vahepeal seisma jäänud projektiga nüüd jõuliselt edasi minna, projekteerimisega esimesel võimalusel alustada. Täna saime ülevaate sellest, et millised arengud nende 3 kooli kokkuviimisel laiemalt on ja ma tõesti loodan, et kõik need õpilased, kes täna näiteks Tallinna Muusikakeskkoolis peavad ikkagi üsna tagasihoidlikutes tingimustes haridust omandama, et nad näevad õige pea
ka uut viisakat õppehoonet. Ja arutasime ka lõimumiskava, aga kuna pressikonverents tuli peale, siis leppisime kokku, et jätkame lõimumiskava aruteluga järgmistel kordadel. Minu poolt kõik, aitäh. Palun, kaitseminister. Jah, väga hea. Et Kaitseministeeriumi valitsemisala puudutavad otsused seondusid täna valitsuse istungil siis kinnistute üleandmiste, maaüksuste ja kinnistute üleandmisega ühelt riigiasutuselt teisele. Et kõige olulisem kindlasti puudutab siis kinnistute üleandmist Keskkonnaministeeriumilt Kaitseministeeriumile selleks, et asuda rajama lähiharjutusala siis soomustehnikale. See kinnistud, mis üle anti, asuvad siis Tapa vallas, praeguse 1. jalaväebrigaadi siis vahetusläheduses, ka Tapa linna vahetusläheduses. Tegemist ei ole nii-öelda laskeala loomisega, vaid harjutusalaga, mis on vajalik siis soomustehnikale selleks, et viia läbi sõiduharjutusi eeskätt. Ja nagu teada, siis üks suur võimearendustest, mis on praegu käimas Eesti Kaitseväel, puudutab just nimelt soomusmanöövervõimekust. See seondub 44 jalaväe lahingumasina ja toetusmasinate hangetega. Eile Hollandi kaitseministri visiidil Eestisse kirjutasime ka sellekohase kavatsuste leppe alla ja tahame päris leppeni jõuda selle aasta jooksul. Et on selge, et soomusmanöövervõime vajab võimalusi harjutada oma alalise paiknemiskoha vahetusläheduses. Ja kindlasti on jõudnud ka meediasse ju viimastel nädalatel teated selle kohta, et mitte ainult Eesti ei ole loomas siis soomusmanöövervõimekust oma kaitseväele, vaid et siin NATO üldise heidutushoiaku raames ka liitlased on paigutamas siia oma soomustehnikat, et lähiajal jõuavad Eestisse näiteks Ameerika Ühendriikide lahingumasinad Bradley ja soomustransporteeritud Striker, mis samuti vajavad korralikku lähiharjutusala. Nii et sellekohane töö on tegelikult vastavalt arengukavale juba olnud mõnda aega planeerimisel, alates sellest, kui tegelikult võeti vastu praegune riigikaitse arengukava, mis nägi ette soomusmanöövervõimekuse loomist. See projekti lõpule viimine võtab veel paar aastat aega, sest nõuab ka läbirääkimist mõningate eraomanikega, et saaks kogu harjutusala välja ehitada. Et lisaks otsustati veel üle anda Keskkonnaministeeriumilt Kaitseministeeriumile paar kinnistut, mis ei ole seotud otseselt soomusmanöövervõime arendamisega ega mingi täiendavaga laskeala rajamisega, vaid on lihtsalt vajalikud keskpolügoonil kaitseväe väljaõppe paremaks läbiviimiseks. Ja teisipidi jälle siis Kaitseministeerium omakorda andis üle Riigi Kinnisvara Aktsiaseltsile 3 kinnistut Võrumaal Meegomäel, kus siis paiknes lahingukool. Teatavasti sel aastal siin kevade poole avati uus lahingukooli õppe- ja majutuskompleks, mis on kõigile tänapäeva nõuetele vastav ja energiasäästlik Kuperjanovi jalaväepataljoni linnakus. Et Kaitseväe arengukava kohaselt ka, kuna praegust arengukava luues ja läbi töötades leiti, et Kaitseväel on väga palju erinevaid paiknemiskohti, millest mitmed on moraalselt vananenud või amortiseerunud, nende kõigi uuendamine ei ole mõistlik, on pigemini mõistlik neid paiknemisalasid mõnevõrra konsolideerida ja selle raames siis ka see lahingukooli uus kompleks Kuperjanovi pataljoni alal ja Meegomäe sulgemine. Ilmselt lähiaastatel ootab sama saatus ka vahipataljoni senist linnakut Rahumäe teel ja logistikapataljoni senist linnakut Marja tänaval, kust siis vastavalt kolitakse peamiselt mereväebaasi ja Hämari lennubaasi territooriumile. Lühidalt kõik. Ja küsimused? Äkki ma räägiks ka või? Vabandust, siseminister ka palun. Ma võin kohe küsimust juurde ka. Ei ole probleemi. Aga võib-olla natuke sissejuhatuseks, et teil lihtsam küsida oleks. Jah, tõsi, ütleme, üks suuremaid ettepanekuid täna, mis meil laual oli, on kodakondsusseadus. Me oleme kokku leppinud selle koalitsiooniga, et kodakondsuse põhialuseid me ei muuda. Ja see on kindlasti selline, ka selle muudatuse ettevalmistamisel olnud põhiline alus, et me jääme nende kodakondsuspõhimõtete juurde, mis meil Eestis on kehtinud. Küll on igati mõistlik, et meil ei ole mõtet
inimesi kuidagi lahterdada kodakondsuse saamisel. Ja kehtiv olukord näiteks on selline, kus alaealised on erinevas seisus, sõltuvalt siis sellest, kas nad on Eesti kodakondsuse koos teise mõne riigi võimaliku kodakondsusega saanud enne või pärast teise riigi kodakondsust. Ehk tegelikult hästi lihtsalt öeldes on siis see, et see seadus ütleb seda, et alaealiselt ei saa Eesti kodakondsust ära võtta. Ja siis, kui isik saab 18-aastaseks, siis on tal 3 aastat aega valida või otsustada, millise riigi kodakondsust ta siis endale jätta tahab. Et see annab siis võimaluse rääkida sellest, et alaealised on kõik võrdselt koheldud ja kindlasti ei teki selliseid muresid, mis täna praktikas on. Teine muudatus puudutab eakaid. Eakatega on teatavasti selline olukord, kus on praegu sätestatud, vist mälu järgi nüüd ütlen, aga et igaks juhuks ei eksiks, igaks juhuks otsin ikkagi üles. Et meil on enne 1. jaanuarit 1930 sündinud isikute puhul erisus, kus on siis isik vabastatud nõudest kirjalikku teksti koostada. Nüüd me ütleme seda, et see 1. jaanuar 30 ei ole enam relevantne. Et me ütleme seda, et kõik, kes on üle 65 aastased ja soovivad taotleda Eesti kodakondsust, siis nad kirjaliku osa tegema ei pea. Et teevad suulise keeleeksami, suulise vestluse ja seejärel saavad siis Eesti kodakondsuse. Ja 3. punkt, mille me ka tegelikult koalitsiooni tegemisel kokku leppisime, oli see, et me lõpetame kodakondsusetuse taastootmise. Ehk siis laste puhul, kelle mõlemad vanemad on kodakondsuseta ja kel on õigus Eesti kodakondsusele, saavad Eesti kodakondsuse, kui vanemad sellest ei loobu. Ehk meie tänane süsteem näeb ette siis seda, et kui laps sünnib hallipassiga kodanikel või hallipassiga inimestel, nad ei ole Eesti kodakondsed, nad on määratlemata kodakondsusega, siis nad peavad taotlema alaealisele kodakondsust, sündinud isikule kodakondsust. Me keerame selle teistpidi, me ütleme nüüd seda, et alaealine saab automaatselt Eesti kodakondsuse ja kui vanemad, kes on hallipassiga, soovivad, et tal ei oleks Eesti kodakondsust, siis peavad vanemad ütlema. Ehk me teeme selle tegelikult lastele inimlikumaks ja kõigile arusaadavaks, et kui sa oled Eesti territooriumil sündinud, isegi kui su vanemad on kodakondsuseta, siis laps saab Eesti kodakondsuse. Ja kui vanemad midagi ei ütle, siis saab ikkagi laps, kui on juba täisealine, siis ta saab ise otsustada, mida ta edasi teeb. Ja mõningad tehnilised muudatused veel seaduses, aga need ei ole nii olulised, et neid peaks siin teile praegu tutvustama. Küll on teine teema, mida me kabinetis täna rääkisime ja tutvustasime, suurõppus Konex. See on kriisireguleerimisõppus ja see on ühises jadas Kaitseministeeriumi poolt korraldatava suurõppusega Siil järgmisel aastal, kus siis teatavasti on suurusjärgus 12 000 meest, naist õppusel osalemas. Ja nüüd sellele siis eelneb, nagu me räägime laiapindsest riigikaitsest, siis laiapindse riigikaitse või laiapõhjalise riigikaitse loomulik osa on see, et me vaatame ka tsiviilstruktuurid üle. Ehk sellele eesneb sellisest 5 väikesest osaõppusest koosnev lauaharjutuste rada, kus me räägime siis sellest, et alguse saab see küberrünnakuga, küberrünnakule järgneb suur keemiaõnnetus. Sealt edasi on siis võimalik, et toimuvad elektrikatkestused ja kõik see viib siis ühel hetkel sinnamaani, et meil on kusagil Eesti punktis, mida me praegu ei ütle, kusagil Eesti punktis massiline rahutus. Aga ma võin kõike rahustada, et massiline rahustus tegelikkuses siis olema järgmisel kevadel ei saa, vaid see on lauaharjutus, mis tähendab seda, et me mängime läbi selle paberi peal, me kaasame sinna ministrid ja vaatame siis seda otsustusprotsessi, et kas Eesti riigis on kõik otsustusprotsessid kaetud ja see massiline rahutus siis kasvab loogiliselt üle siis ühel päeval mobilisatsiooniks ja mis siis läheb üle suureks kaitseõppuseks Siil 2015. See on selline kuu aega või natukene rohkem kestev periood järgmise aasta Eesti kevad suvel, kus tegelikult on väga suur hulk nii riigi
juhtkonnast kui siis kaitsevägedest ja Kaitseliidust seotud laiapindse riigikaitse õppusega. Nii et pärast seda oleme oluliselt targemad, kas ja kus on meil võimelüngad, loodetavasti neid ei ole, aga mõned kindlasti me näeme, kus on vaja olukorda parandada. Ja viimase asjana või väikese vahemärkusena, et siis täna oli ka arutusel hulk valitsuse erinevaid õigusakte, kus on sees regionaalminister, edaspidi on siis selle sõna asemel regionaalminister valitsuse vastavates õigusaktides valdkonna eest vastutav minister. Ja nii nagu me tegelikult 1. juulist juba otsustasime, et peaministril on õigus siis ministrite vahel kohustusi ümber jagada, et siis edaspidi saab peaminister öelda, et kes on see valdkonna eest vastutav minister. Võib juhtuda, et mõni tänane regionaalministri valitsemisala või siis hetkel siseministri valitsemisalas olev asi läheb näiteks kultuuriministrile või läheb põllumajandusministrile, et see võimalus on siis loodud, et me teeme riigi juhtimise natukene paindlikumaks. Ja mis valitsuse päevakorras küll ei olnud, aga ma valitsuse liikmeid teavitasin, oli siis see, et ma kirjutasin alla täna kirjale, millega me saatsime Riigikogu põhiseaduskomisjonile ettepaneku muuta riigipiiri seadust. Et riigipiiri seaduse paragrahvi 22 lisatakse lõige 3, mille kohaselt siis kehtestab riigi kontrolljoone koordinaadid Vabariigi Valitsus. See on jälle üks samm selleks, et oleks võimalik kontrolljoon maha märkida ja kõigil oleks Eestis aru saada, kus jookseb Eesti piir Venemaa Föderatsiooni ja Eesti Vabariigi vahel. Punkt. Ja nüüd on küsimuste kord. Aitäh, Ingrid Sembach, Hõbemägi, Kanal 2 ja reporter. Küsimus siseministrile, kui palju siis see määratlemata kodakondsusega inimeste arv peaks selle seaduse muudatuse tulemusena vähenema, ehk siis kui palju loodetakse nende alaealiste arvelt Eesti kodanikke saada? Aitäh! Kui me vaatame selle aasta augusti seisu, siis on meil selliseid lapsi, kelle mõlemad vanemad on kodakondsuseta. Selliseid lapsi on 936. Kui me paneme nüüd septembri juurde, siis võib olla neid natukene juures, ehk me räägime siis suurusjärgust 1000 Eesti lapsest, kelle puhul siis pärast seaduse jõustumist saame anda neile automaatselt Eesti kodakondsus. Aga kui suure osa see moodustab siis nii-öelda nendest hallipassimeestest ehk siis määratlemata kodakondsusega inimeste arvust? Umbes, jah, kui me võtame seda, et meil on kodakondsuseta isik, seda Sven täpsustada? Ei, ma numbrit mida täpsustada, ma tahan printsiibi kohta öelda seda, et koalitsiooni läbirääkimistel tegelikult me leidsime, et kodakondsusetus ei ole ju tegelikult nii-öelda tavapärane ega ilmselt enamuse inimeste puhul nii-öelda nende soovist tulenev staatus ja et kodakondsusetust tekib juurde nii-öelda uusi määratlemata kodakondsusega inimesi tuleb meil just nimelt nende hulgast, kes sünnivad 2 määratlemata kodakondsusega vanema lastena. Ja mõnel juhul, kui nii-öelda kodakondsuse saamiseks lapsele lihtsustatud korras on vaja vanemate selle kohast taotlust, jääb see taotlus esitamata, kas selle tõttu, et vanemad ei ole sellest protseduurist teadlikud, nii-öelda nende ka vanemate teadmatuse või hooletuse tõttu ja selle välistamiseks tegelikult ja ka selle sõnumi saatmiseks, et Eesti riik tegelikult soovib, et Eestis elavad inimesed eeskätt võtaksid endale Eesti kodakondsuse, et selleks me pöörasime selle protsessi siis või protseduuri nii-öelda taotlemispõhiselt protseduurilt loobumispõhiseks protseduuriks. Nii palju veel täpsuseks jah, et nüüd selle nii-öelda, et mitte eksida, et täpse numbri, palju meil on veel kodakondsuseta isikuid, et ma võiksin saata ka mälu järgi, ma ütlen, et see on suurusjärgus 90 000. Aga kui me vaatame 65-aastaseid ja vanemaid, kellele me muutsime koju lihtsamaks, me ütlesime, et piisab suulise eksamise tegemisest, siis neid on määratlemata kodakondsusega isikuid on suurusjärgus 15 700 ja teiste riikide kodanikke, ehk siis peamiselt Vene Föderatsiooni kodanikke 35 200. Need on nüüd need, kes on üle 65-aastased, ehk nendel tekib nüüd ka võimalus siis taotleda Eesti Vabariigi kodakondsust oludes, kus nad teevad ära suulise eksamit, et ei ole vaja kirjalikku esseed enam tulevikus teha.
Nii et see puudutab väga suurt hulka Eestimaal elavaid inimesi, kui neil on soov Eesti kodakondsus saada ja mis lapsi puudutab, kuna nemad enda eest ise otsustada ei saa, siis 1000 last tegelikult on võimalik siis kohe määratleda ära kui Eesti kodanikud ja täiskasvanuks saades saavad nad siis ise otsustada, kuidas nad tahavad oma elu edasi jätkata. Veel küsimusi? Üllar Luup Tallinna Televisioonist. On rõõm kuulda, et riik ja valitsus on hakanud midagi ka Eesti-Vene piirjoone heaks tegema. Aga ühest küljest ka riigikaitse sõltub ka majandusest, eriti nüüd sellest, mis Venemaa kasutab ju poliitilises mõjutamiseks ehk gaasi. Mida valitsus on teinud siis, et Eesti sõltuvust Vene gaasist vähendada ja miks läks lörri see LNG terminali rajamine Euroopa rahade abil? Ma ei kiirustaks selliste hinnangutega, et midagi on lörri läinud või lörri minemas. Kui vaadata seda, mida valitsus on teinud või plaanimas teha, siis me teame, et elektri varustuskindlus Eestil on sisuliselt tagatud tänu sellele, et meil on 2 väga korralikku ühendust Soomega, Estlink 1 ja Estlink 2, kokku 1000 megavatti võimsus ja sellest tegelikult piisab, et praegusel hetkel kogu Eesti tarbimine ära katta. Samas me teame, et Eestis tegelikult, ma usun, kui võtame Eleringi kodulehe lahti, siis me näeme, et ilmselt ka praegusel hetkel me tõenäoliselt toodame ise rohkem elektrit, kui me tarbime. Selleks, et varustuskindlus oleks tagatud kogu meie regioonis, on meil plaanis rajada maaliin täiendavalt veel Eesti ja Läti vahele. See saab olema siis juba 3. liin. Nii et see aitab kogu regioonis elektrivarustuskindlust oluliselt parandada ja lõppkokkuvõttes kõik need sammud viivad selleni, et Eesti saab ennast lahti sünkroniseerida Loode-Venemaa sünkroonalast ja siduda ennast või sünkroniseerida ennast siis Euroopaga. Nii palju elektrist, et elektriga on meil plaanid juba päris kaugel ja seis päris hea, aga sammud loomulikult jätkuvad. Mis puudutab gaasi, siis me oleme ju avalikult välja öelnud, et meie selge huvi on gaasivõrk, põhivõrk eraldada praeguselt omanikult, kes on ka tugevalt seotud Venemaaga, vähemalt osad aktsionärid on Eesti gaasis seotud selle gaasitarnijaga. Me läheme sellega edasi ja ma loodan, et juba lähiajal on meil võimalik ka konkreetseid tulemusi näha. Lisaks sellele on meie huvi kindlasti, et meil oleks alternatiivseid varustusallikaid. See saab kõige paremini aset leidma siis, kui Soome, Eesti, Läti, Leedu ja Poola on kõik üks turg ja sellel turul ei ole suures plaanis vahet, kas Soomes, Eestis, Leedus või Poolas või ka Lätis peab olema ka täiendavaid alternatiivseid nii-öelda sisenemispunkte turule ehk siis LNG terminale. Ja otsesed projektid, mis on lähiajal plaanis ja millega me edasi töötame, on Eesti ja Soome vaheline toruühendus, mis aitab Eesti ja Soome ja siis hiljem ka nagu lõuna poole kogu selle turu ühtlustada. Ja teine projekt, mis on paralleelselt plaanis, on Leedu ja Poola vaheline täiendav gaasiühendus. Mis puudutab LNG terminali, siis praeguseks hetkeks ettevõtetel Eestis ja Soomes omavahel kokkulepet ei ole. Kas see tähendab, et LNG terminali ei saa kindlasti tulla? Ma nii ei arva. Ma arvan, et on siiski võimalusi, kuidas LNG terminali meie regiooni rajada. Minu isiklik seisukoht on, et Eesti on objektiivselt võttes selleks kõige parem paik. Ka seetõttu, et Eestis on ettevalmistused märksa kaugemal kui Soomes. Samas me peame austama ka soomlaste seisukohta, et Soome on parim paik. Nii et need vaidlused ei ole jõudnud ettevõtete vahel kokkuleppeni ja me läheme edasi teadmisega, et pooled on ausalt oma seisukohad välja öelnud ja konsensuseni jõudnud ei ole.
toruga ma loodan, et on võimalik, või Balticconnectoriga ma loodan, et on võimalik juba lähiajal esitada taotlusuuringute tegemiseks, aga eks elu näitab, et igal juhul energiavarustuskindluse tagamine on oluline ja selles suunas tuleb liikuda, sõltumata sellest, kui ka kohe esimesel katsel kõik kokkulepped väga kergelt ei tule. Täpsustan Kanal 2-le veel ühe väikse numbri ära, et jah, et praegu see puudutab suurusjärk 1000, aga kui me vaatame aastas sündivate laste arvu, kes siis on kodakondsuseta, et siis kuna meil kodakondsuseta isikud jääb kogu aeg vähemaks, siis see number langeb õnneks. Aga siin vaadates, et 2012 oli selliseid lapsi 360 ja 2013 304, et siis võib eeldada, et see number jääb sinna 200 ja 300 vahele, kellele nüüd siis on igal aastal siis, eks ju, et igal aastal sünnib meil 200-300 last, sõltuvalt siis sellest, kuidas on sündide arv ja sõltuvalt siis sellest, kuidas on kodakondsuse taotlemine, aga et suurusjärk 200-300 last, kes igal aastal tegelikult saavad nüüd oluliselt lihtsamini, et vanemad ei pea taotlema. Peet Püss, uudisagentuur BNS ja küsimus siseministrile, et rääkisite ETV saates Foorum 2 piirivalve eriüksuse loomisest Narva ja Piusa kordonis. Et mida need endast täpsemalt kujutama hakkavad? No vot, nüüd on see, et kuidas saatest maha kirjutatakse, et ma rääkisin eriüksusest piirivalvesse, kes hakkavad baseeruma Narvas ja Piusas peamiselt. Et ehk me räägime ikkagi ühest eriüksusest, mis saab omavahel roteeruda, me ei räägi mingist kahest, vaid on üks piirivalve eriüksus, kiirreageerimise üksus, kes vastavalt ohuhinnangule ja intsidentide tekkimisele siis reageerivad vastavalt asukohale. Suure tõenäosusega 3. asupaigaks saab olema ka Tallinn ja suure tõenäosusega tekib ka nii-öelda merevõimekus või veele reageerimise võimekus eriüksusel. Aga nende ülesanded on A. reageerida piiriintsidentidele, B. teha koostööd politsei kriminaalluure poolega ehk siis nii-öelda konkreetselt kurjategijate ükskõik, kas siis tegemist on kauba ülepiirilise kuritegevusega või inimkaubandusega, nende juhtumite avastamise ja mahavõtmisega. Ja see loomulikult Politsei- ja Piirivalveamet piiri kontrolljoone nii-öelda tavapärase monitoorimise raamis teeb ka ohuhinnanguid ja vastavalt ohuhinnangule tehakse ka vastavaid siis nii-öelda kas siis ennetavaid või täpsustatud operatsioone, nii et need hästi lihtsalt öeldes võib-olla kaks suunda on need ohuhinnangule vastavad operatsioonid pluss intsidentidele reageerimine. Kui suur see üksus olema saab, millal nad siis tegevust alustavad? Tegevust alustavad järgmise aasta algusest. Täpsed numbrid ma tõepoolest ei taha välja öelda, et on hea traditsioon, et eriüksuste suuruseid väga ei eksponeerita. Et ta saab olema piisavalt suur selleks, et täita neid kohustusi, mis neile peale pannakse. Ja me leiame ka vajalikud vahendid selle jaoks, et nendele tagada kogu vajalik relvastus pluss väljaõpe. Et ütleme nii, et hulk mehi on juba välja valitud ja edasi läheb siis töö selleks, et järgmise aasta algusest oleks olemas vajalikud mehed selleks, et see üksus saaks tööd alustada ja meil piirivalve ja intsidentidele reageerimise võimekus oluliselt suureneb. Kas on veel küsimusi? On küll. Sofia Demtšenko, ERR. Küsimus peaministrile. Sel pühapäeval toimub Toompeal üks protestiaktsioon kooseluseaduse vastuvõtmise vastu, kuhu on oodata kuni 10 000 inimest. Mida te arvate, millised poliitilised tagajärjed võib sellise seaduse läbi suurumine tuua enne valimisi? Ma ei ütleks, et seda või mõnda teist seadust kuidagi läbi surutakse, et parlamendis on arutelu, kõikidel erakondadel ja kõikidel Riigikogu liikmetel on küllap praeguseks juba kujunenud oma seisukohad, millist seadust või millise seadusega edasi minna või kas selle seaduse suhtes siis toetav või vastu olla.
ja ma olen väga skeptiline, kui veel enne mingite konkreetsete ürituste toimumist reklaamitakse väga suurelt välja, et kui suured need on, et eks see elu näitab. Ma arvan, et Eesti on riik, kus kindlasti on igaühel õigus oma arvamus välja öelda, ka meeleavaldus on kindlasti oma arvamuse väljaütlemise koht, aga samas ma siiski kutsuks kõiki inimesi, kes kaaluvad sellel meeleavaldusel osalema, kutsuks üles mõtlema, et kas me tahame Eestit, mis on rohkem üksteise vihkamisele suunatud või me tahame Eestit, mis on rohkem üksteise aktsepteerimise ja tolerantsile suunatud. Et see on see tegelikult see veelahe, mis on vaja ületada ja mina isiklikult arvan, et Eesti ühiskond võiks olla tolerantne, võiks arvestada sellega, et me ei ole kõik ühtemoodi, on meie hulgas mitmeid erinevusi ja me võiks seda aktsepteerida, me võiks seda erinevust pigem rikkuseks pidada ja mitte kutsuda üles kuidagi üksteist mitte sallima. See on minu seisukoht selles küsimus. Palun, Ingrid. Ma jätkaks samal teemal, et kui möödunud nädalal küsisin ma korrakaitseseaduse muudatuste kohta, mille puhul oli 82% inimestest selle vastu, siis homme avalikustab see sama meeleavaldust korraldav sihtasutus perekonna traditsiooni kaitseks Emori uuringu ja kui sealt nüüd selgub ka, et enamus rahvast on selle vastu, kas on siis plaanis ka mingisuguseid seadusandlikke samme, ehk siis seda seadust ei suruta läbi Riigikogus? Aitäh! Aitäh! No ka selles küsimuses on ju tehtud rahva küsitlusi ja ma pigem usaldaks neid, mis on erapooletult tellitud, kui neid, mis on konkreetselt rahastatud ühe poliitilise jõu ja ühe konkreetset huvi esindava mittetulundusühingu poolt. Et korrakaitseseaduse puhul kõige olulisem aspekt oli siiski see, et nii nagu seda seaduse teksti mõisteti, sellisena oli ta väga paljude Eesti inimeste väärtushinnangutega rängas vastuolus ja sellisena nagu teda mõisteti. Ma ei ütle, et kas see on 100% kooskõlas, minu hinnangul see mõistmine oli natuke teistsugune, nagu ta tegelikult kirjas oli, aga see selleks, sellisena nagu ta mõisteti, sellisena ta ei ole aktsepteeritav ka valitsusele ja sellepärast me oleme kokku leppinud, et me esitame seaduse parandamise eelnõu ja muudame seda regulatsiooni. Jutt käib korrakaitseseadusest just nimelt. Mis puudutab kooseluseadust, siis 99,5%, kui ma ei eksi, nendest, kes on potentsiaalselt selle seaduse sihtgrupp, on kõige tavalisemad heteropaarid, kes soovivad või mõned neist soovivad või paljud neist soovivad, eks seda näitab aeg, tagada oma lähedastele sotsiaalsed garantiid, mis on kooselu või paari suhtes loomulikud. Jah, tõsi, umbes 0,5% nendest paaridest, kes sarnase õiguse saavad, on samasoolised ja nüüd on tekkinud ühel mittetulundusühingul väga tõsine soov öelda, et Eestis ei ole sellised suhted aktsepteeritavad, kuigi me teame, et need suhted on olemas, need suhted on kogu aeg olemas olnud ja neid suhteid sellega, kas kooseluseadus on või ei ole, keegi olematuks ei muuda või ära ei peida. Ja minu seisukoht on, et kui me teame, et on meie ühiskonnas soov oma kooselu registreerida, siis tuleb see võimalus nendele inimestele pakkuda selleks, et ka nende sotsiaalsed garantiid oleks tagatud. Kui algatakse selle vastu suured kampaaniad, kus öeldakse, et me ei peaks tolereerima selliseid asju, siis minu hinnangul see kutsub üles ühiskonda lõhestuma, see kutsub üles
mitte sallima teisi ühiskonnaliikmeid ja seetõttu ma ei pea selliseid üleskutseid, mida see konkreetne sihtasutus või milleks ta üles kutsub, et ma ei pea neid õigeteks. Et kuidas see mõjutab Riigikogus ühe eelnõu menetlemist, seda peab küsima Riigikogu liikmete käest, aga ma usun ja loodan, et Riigikogus on Riigikogu liikmed oma seisukoha kujundanud ja on teinud seda mitte emotsiooni pinnalt, vaid ikkagi kaalutledes, et millist Eestit me tahame, kas sellist, kus on rohkem sallivust või sellist, kus on rohkem vihkamist. Ma ikkagi täpsustaks, et 45 000 allkirja on sellele pöördumisele antud ja kui te viitate sellele, et sihtasutus on selle rahastanud, siis olgu, mingi aeg tagasi oli ERR ka tellis samasuunalise küsitluse ja see näitas ka samasugust trendi, et siin ei saa küll kedagi nagu süüdistada sellest, et kes maksab, tellib ka muusika. Ehk siis ma saan aru, et korrakaitseseaduse puhul rahva vastuseisu arvestatakse, aga siin üldsuse vastuseisu, kuigi need on 10 000 allkirju ja ei saa küll öelda, et kõik on nagu sihtasutuse poolt, et ma tean ka väga paljusid inimesi, kes ei ole kristlased, kes ei ole nii-öelda venemeelsed, nagu armastatakse tembeldada ja ei ole ka natsistid, nagu on mitmed ajakirjanikud väljendanud, sealhulgas ka selle nädalases Ekspressis, et kellele lihtsalt ei sobi selline, et kui te ütlete, et korrakaitseseadus läks rahva väärtushinnangutega vastuollu, siis kui see läheb ka vastuollu, et miks siis nagu selle puhul, et mille poolest need kaks eelnõu erinevad? Aitäh! Jah, et antud juhul, mida ma täitsa nagu huvi ja kerge imestusega kuulan, lugupeetud ajakirjanike poolt 2 korda kasutatud sõna seaduseelnõu läbisurumine. Et tegelikult kõik need eelnõud, mis Riigikokku esitatakse, läbivad kodu- ja töökorras ette nähtud arvu lugemisi ja lõpphääletusel saavad parlamendisaadikud väljendada oma poolt või vastu olemist ja päris paljudel juhtudel on nii, et saal läheb kas pooleks või vähemalt on teatud osa poliitilistest jõududest või parlamendisaadikutest menetluses oleva eelnõu poolt ja teatud osa vastu. Ja juhul, kui hääletatakse nii punast kui rohelist vajutades Riigikogu saalis, siis alati on kindlasti võimalus öelda, et üks või teine nendest saali pooltest hääletab nii, nagu arvab ühiskonna vähemus. Ja see on parlamendisaadikute demokraatlik õigus, kes on ju oma mandaadist sõltumatud. Antud juhul on tegemist 40 parlamendisaadiku poolt algatatud eelnõuga. Ma ütlen ära, et kui ma oleksin parlamendi liige, siis ma hääletaksin kindlasti oma südametunnistusest ja oma väärtushinnangutest ja tõekspidamistest lähtudes selle eelnõu poolt. See on minu hinnangul eelnõu, mis lahendab teatud vähemuse reaalselt elus eksisteerivaid probleeme, kitsendamata samas või piiramata kellegi teise õigusi. On üks päris hea demokraatlikes riikides laialt levinud põhimõte ka, et vähemuste õigustega seontud küsimusi ei lahendata rahvahääletusel. Et kindlasti on ühiskonnal teatud tabud, teatud traditsioonid, teatud kinnistunud väärtushinnangud, aga ma arvan, et sellises põhimõttelises küsimuses kindlasti parlamendisaadikud peaksid kuulama oma südametunnistuse häält, lähtuma oma tõekspidamistest, et kindlasti on ka valijatel, kes soovivad võimalus kujundada oma arvamust, aga ma olen peaministriga täiesti nõus, et küsimus siin on tegelikult selles, kui kõrgeks väärtuseks me ühiskonnas peame sallivust, tolerantsust ja ma isiklikult arvan, et tegelikult selle seaduseelnõu maha hääletamine olukorras, kus ta on Riigikogu menetlusse antud 40 parlamendisaadiku poolt, oleks kindlasti teatud mõttes ka Eesti ühiskonnale tagasilöök, et seda seisukohta väljendas ka parlamendihooaja avakõnes president. Mulle väga meeldib, et Eesti on ühiskond, kus on vägagi aktsepteeritud see, kui on arvamuste erinevused. Täiesti normaalne on ka see, et kõikides küsimustes ei ole kõikidel parlamendi otsustel 90%, võib-olla isegi mitte 70% rahva toetust. Ka see on täiesti normaalne. Antud juhul on tegemist ühe eelnõuga, mis väga paljude inimeste jaoks on täiesti neutraalse mõjuga, sest ta nende
enda õigusi või elu mitte kuidagi ei mõjuta. Ja samas on üks osa Eesti ühiskonnast, kes seda väga soovib ja kelle elu see muudab nende hinnangul paremaks. Pelgalt sellepärast, et need inimesed on teistsugused kui teie või mina, ei peaks me ütlema, et ei, teil me mingeid õigusi anda ei taha, et me ei salli, me ei taha isegi tunnistada, et te olemas olete. Sellist Eestit mina ei tahaks, kus selline meelsus on enamuses. Ma arvan, et lisaks populaarsete otsuste tegemisele, mille poole kõik poliitikud alati kindlasti pürgivad, küllap ka meie, on poliitikutel aeg-ajalt ka kohus teha otsuseid, mis ei ole esmapilgul kohe populaarsed, aga mis tegelikult muudavad ühiskonda tervemaks. Suurema sallivuse suunas Eesti ühiskonna suunamine, sõltumata sellest, kas ta on kohe väga populaarne või mitte, on minu hinnangul õige tee. Ja seetõttu ka mina sarnaselt kaitseministriga, kui ma oleksin täna Riigikogu liige, siis ma hääletaks selle eelnõu poolt. Aitäh. Kui kellelgi rohkem küsimusi ei ole, siis lõpetame pressikonverentsi ja läheme intervjuude juurde.